Bueno, gente de YouTube, hoy en este video les vamos a presentar cómo hacer una fogata de papel. Lo primero que necesitamos hacer es un encendedor, papel, que aquí yo ya lo despedacé. Después la prendemos, que haga su magia. Es que si dicen muchos que haga su magia. Y la bomba. Ay, me voy a quemar. Bueno, pues al parecer no prende. No prende. El truco está funcionando. Nomás que todavía no se prende todo. Ay, me voy a quemar. El aire está muy fuerte. Ya se está prendiendo. Y le prendemos. Haga su magia. ¿Te lo vas a dar tú? Y empieces. No, ya no. Calentamos nuestras manos. Calentamos nuestras manos para que no nos dé frío. Más que tener precaución porque luego te quemas. Bueno amigos, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado y dejen su like. ¿Ya la apagaste? Dame, tú, es que estás ahí. Ya las tenía prendidas, no puedes prenderlas, ¿no? Qué mierda. Están solo bien culeros, ya está prendido. Ahora sí, ya. Esas canciones ya no le llevan. Truco y